atsika io hagnano raha malaza fataondreo tseky aby io fa mba ataotsika amin'ny fomba zegny hoe misy intérêt. Mikasiky ara-pomba fo zegny raiky ty. Zafiny fotsy zaho, malagasy zaho, a Madagasikara zay misy zahay, misy karazany telo zegny zahay, misy zafiny fotsy Antakarana, misy zafiny fotsy Tsimihety ary misy Zafindrabay. Zafiny fotsy za, bien sûr zahay fady lambo, fady amalogno, fady voanjobory, fady agnambobory, fady fady trandraka ary fady agnomby fitamena, fady bengemena, maromaro fady zahay. Zafiny fotsy zahay, bien sûr zahay fady manambady merigny ary fady manambady betanimena. Zafiny fotsy zahay, bien sûr zahay tsy miala vola fotsy, ya satria razananay zegny izy ty. Zafiny fotsy zahay, bien sûr zahay tia tromba satria razananay zegny izy regny fagnahy regny. Zafiny fotsy zahay satria tianay zegny ranomasy satria razananay no nivarigny ao ary misy fomba atao zahay isan-taogno fisaigna ampasin'ny antegniny zegny Ambilobe, misy koa fisaigna agny Marangibato, igny zegny no fomban-drazananay. Zafiny fotsy zahay satria fady milanja faty zahay rehefa olo tsy karazana raiky aminay. Zafiny fotsy zahay satria fady requin ary fady alovo no fady makoba. Zegny maha zafiny fotsy zahay satria nagnekitry dadilahinay razambenay taloha tagny zegny ro io ka fadiananay tsy hoaninay. Zafiny fotsy zahay satria fadianay andro kamisy, talata, dimansy, nohony io andra zegny maventy amin'ny firazamananay satria io andra nivarignandreo tagnatin'ny rano rehefa rô nienjehindreo borizany aby reo. Zafiny fotsy zahay, tsy mikoezy razanan'olo zahay, izy koa tsy ninay fo satria zahay manana razananay manjaka hitatsika agny Ambilobe, Marangibato ary Anosibe. Amaragnako izy tsara ny anao, ajarisa ny anao, fombanao, identiténao, igny ny maha anao, nin'olo tsy amiany anao. Aza mandeha magnano prostitution culturelle fa manjary makorel zegny ny iantsognanao satria nagnino anao mirody ho an'olo hafa alors que ninao bien vivant ary tsara ery ny hafa. Mankasitraka atsika jiaby, maromaro koa atsika mba magnano trend momba raha ara-drazana karaha ty. Mankasitraka.